680. Mindspace 019 live. Mindspace 019 line, white or peach. Small up to XL, sister. Small up to XL siya. Ayan siya, sister. Pang ano to, pang Gora Bells. Ganito siya si when worn. Baka bet nyo for this one. Yun nga lang 680 pesos. Dati siyang 849. Says e-bells. Ganun siya. And dati siyang 849 pesos for now. It's 680 pesos. Baka bet nyo, Mindspace 019 lime, Mindspace 019 white, Mindspace 019 peach. For only Sissy Bells, 680 pesos. Before, it's 849. 680 na lang, ha, mga Sissy Bells. Mindspace 019 peach. Pink pala to, Mindspace 019 peach, Mindspace 019 white, at yung suot ko, Mindspace 019 lime. Small up to XL pa rin, mga sister, ha? Baka bet nyo for only 680 pesos sa mga sisibels. So, moving on tayo, sister, for ating terno. Ito, sisi, nag-iisa lang to. Okay, naiwan lang to. Sisi, sold out to all colors. But ito, sisi, meron pang isa. Meron tayong alo terno pants tie-dye. Cotton stretch din po ang fabric nito. Adjustable waistline, mga sisi bells. Okay, adjustable waistline, mga sisi, with pocket both side, 26 hanggang 36 inches waistline, and up to 39 inches length. Sisi bells. So, cotton stretch din po ang fabric nito. And sisi, up to 44 inches yung boss. Alo po natin, sisi, is embroidered. Dati siyang, wait lang mga sisi bells, ha.